chanter Dieu è vivant, canteremo Dio è vivente, sappiamo che Egli è sempre vivente, Egli vive, perciò anche noi viviamo. Nous savions que Dieu, il est vivant, c'est parce qu'il vit que nous également vivons. Amen. Nous allons chanter ce cantique. Dio è vivente. Canteremo il secondo cantico. Io conosco il suo nome, je sais son nom, egli è Dio. Ogni ginocchio si piegherà dinanzi a lui e ogni lingua confesserà che Gesù Cristo è il Re des Re. Tous genoux fléchiront et toutes langues confesseront que Jésus-Christ est le Roi des Rois. Amen. C'est le cantique que nous allons chanter dans notre langue. Canteremo nella nostra lingua. Eve. Degno è Alleluia.
La gloire soit rendue à notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Qui nous a encore donné ce privilège de pouvoir voir son soleil qui brille de nouveau dans toute sa splendeur. Rendiamo grazie al Signore Gesù Cristo di aver darci questa grande opportunità di poter vedere il suo sole splendente che brilla ancora dinanzi a noi. Amen. Alléluia. Amen. Comme vous le savez, nous vivons dans une période de confinement où il n'est pas permis que nous sortions. Voi sapete che noi viviamo nel periodo di confinamento in cui non è concesso che isolamento, in cui non è concesso l'uscita a chiunque. Come voi sapete qui, comme vous le savez ici à Milan, nous avions que 3 raisons pour pouvoir sortir. Come voi lo sapete che qui a Milano ci sono solo 3 ragioni in cui si può uscire. Soit tu vas à l'hôpital, ou bien à la pharmacie, soit tu vas au travail, ou bien tu vas dans le marché, mais sous autorisation. Come lo sapete, si può uscire sia per andare in farmacia, oppure al mercato, oppure al lavoro, ma sotto l'autorizzazione. Devi avere un autocertificato che ti permette, che giustifica il motivo per ciò tu esci. Donc tu dois avoir l'autocertification qui justifie maintenant la raison de ta sortie dans ta maison. Donc il n'est pas permis que qui que ce soit sorte de sa maison plus que 200 mètres. Non è concesso che chiunque esce a casa sua più di 200 metri, altrimenti ci sarà una multa che vale da 300 € fino a 4.000. Autrement dit, si tu sors plus que 200 mètres de ta maison sans autorisation et sans justification, tu écopes d'une amende allant de 200, 300 € jusqu'à 4.000 €. Mais étant donné que nous sommes des enfants de Dieu, essendo che siamo i figli di Dio, nous ne pourrons pas ne pas remercier notre Dieu de nous avoir donné cette vie pendant que d'autres personnes n'ont pas cette chance aujourd'hui. Noi non possiamo non ringraziare il nostro Dio di aver darci questa opportunità di continuare a vivere mentre alcuni non hanno questa opportunità. Perciò chiniamo i nostri capi e vogliamo ringraziare il Signore Gesù prima di cominciare con leggere la parola. Nous allons incliner nos têtes, nous allons remercier notre Seigneur Jésus-Christ avant de commencer et procéder à la lecture de la parole.
notre Seigneur et notre Roi Jésus-Christ, nostro Signore e nostro Re Gesù Cristo, nous te remercions pour ta protection divine sur chacun de nous. Ti ringraziamo per la tua protezione divina sopra ogni di noi. Amen. Nous savions que Dieu, sans toi au milieu de nous, nous ne pouvons rien faire. Sappiamo Dio che senza di te a mezzo a noi non possiamo fare nulla. Nous savions que nous avions un appui et un refuge qui est Jésus-Christ. Sappiamo che abbiamo un appoggio e un rifugio che è Gesù Cristo. Tu as dit, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Hai detto nella tua parola, chi dimora sotto il riparo dell'Altissimo riposa à l'ombre de l'Omnipotente. Et nous croyons, Dieu, que tu n'as jamais failli dans tes promesses. Crediamo te, Dio, che tu non hai mai fallito nelle tue promesse. Tu as dit que tu nous protégeras, tu étendras tes ailes d'aigle sur nous afin que nous reposerons sous tes ailes. Tu hai promesso che tu stenderai i tuoi ali affinché noi possiamo nasconderci sotto le tue ali per avere la sicurezza. Mon Dieu, mon roi, nous venons de commencer ce culte familial, la prière en famille. Mio Dio, mio Re, cominciamo con il culto in famiglia, la preghiera di famiglia. Et nous te prions de descendre ta personne sous la forme du Saint-Esprit en nous pour commencer ce culte ensemble avec nous. Chiediamo che tu possa scendere nella tua persona sotto la forma dello Spirito Santo affinché tu possa iniziare questo culto con noi. Nous te le demandons tout ceci au nom précieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Ti chiediamo tutto questo nel nome prezioso di Signore Gesù Cristo. Amen. Amen. Nous allons lire sans tarder dans Exode chapitre 12 du verset 21 a 23. Leggeremo il nostro primo testo in Esodo capitolo 12 versetto 21 a 23. Esodo 13 e 12. Exode 12 du verset 21 a 23. Esodo 12 versetto 21 a 23. Io lo leggerò in francese e Cristina tu ce lo leggi in italiano. Moïse appela tous les anciens d'Israël et leur dit: allez prendre du bétail pour vos familles et immoler la Pâque. Vous prendrez ensuite un bouquet d'hysope, vous le tremperez dans le sang qui sera dans le bassin et vous toucherez le linteau et les deux poteaux de la porte avec le sang qui sera dans le bassin. Nul de vous ne sortira de sa maison jusqu'au matin. Quand l'Éternel passera pour frapper l'Égypte, il verra le sang sur le linteau et sur les deux poteaux. L'Éternel passera par-dessus la porte et il ne permettra pas aux destructeurs d'entrer dans vos maisons pour frapper. Amen. Mosè dunque chiamò tutti gli anziani di Israele e disse loro: andate e procuratevi degli agnelli per le vostre famiglie e immolate la Pasqua. Poi prendete un mazzetto di isopo, intingetelo nel sangue che sarà nel catino e col sangue spruzzerete l'architrave e i due stipiti delle porte. Nessuno di voi varchi la porta di casa sua fino al mattino. Infatti il Signore passerà per colpire gli egiziani. Quando vedrà il sangue sull'architrave e sugli stipiti, allora il Signore passerà oltre la porta e non permetterà allo sterminatore di entrare nelle vostre case per colpirvi. Amen. Amen. Nous allons lire le second texte dans Isaïe 26, du verset 20 a 21. Leggeremo il nostro secondo passaggio, Isaïe capitolo 26, del versetto 20 a 21. Isaïe 26, du verset 20 à 21. Va, mon peuple, entre dans ta chambre et ferme la porte derrière toi. Cache-toi pour quelques instants jusqu'à ce que la colère soit passée. Car voici l'Éternel sort de sa demeure pour punir les crimes des habitants de la terre. Et la terre mettra le sang à nu et ne couvrira plus les meurtres.
Amen. Amen. Va, o popolo mio, entra nelle tue camere, chiudi le tue porte dietro di te. Nasconditi per un istante finché sia passata l'indignazione, poiché ecco il Signore esce dal suo luogo per punire l'iniquità degli abitanti della terra. La terra metterà allo scoperto il sangue che ha bevuto e non terrà più coperti gli uccisi. Amen. Que le Seigneur ajoute sa riche bénédiction à la lecture de la parole. Che il Signore possa aggiungere la sua ricca benedizione alla lettura della sua parola. Amen. Amen. Vous pouvez vous asseoir. Aujourd'hui, potete accomodarvi. Oggi, je voudrais parler sur le confinement spirituel et le confinement physique. Parlerò sull'isolamento spirituale e fisico. Le confinement spirituel e le confinement physique. Amen. Quindi l'isolamento spirituale e quello fisico. Comincio prima con l'isolamento fisico. Je vais parler premièrement du confinement dans le domaine physique. Come noi abbiamo udito domenica scorsa, comme nous l'avions écouté le dimanche passé, chaque signe, chaque événement qui arrive est un signe venant de Dieu. Ogni evento che accade è un segno venendo da Dio. Amen. Et là, le prophète de l'âge nous dit de faire beaucoup attention à ces signes, de les observer, car il n'y a pas le hasard en Dieu. Amen. Allora il profeta dell'ora ti dice di fare attenzione a questi segni, di osservarli benissimo, perché nulla non accade per caso nel Signore. E oggi abbiamo saputo che noi siamo nell'isolamento. Ognuno di noi è a casa sua. Aujourd'hui, nous voyons que chacun est dans le confinement. Chaque maison, chaque personne dans sa maison. Personne n'a le droit de sortir. Nessuno ha il diritto di uscire. Quindi siamo tutti chiusi a casa nostra. Nous sommes tous fermés dans nos maisons. Et comme nous savons que Dieu ne fait rien au hasard, come noi lo sappiamo che Dio non fa nulla per caso, per noi cristiani è un momento glorioso. Pour nous les chrétiens, comme nous savons que Dieu ne fait rien au hasard, pour nous c'est un moment glorieux. C'est un temps d'agitation, un temps de lamentation, un temps d'angoisse pour les nations, pour les incrédules. Mais pour les chrétiens, c'est un temps glorieux. Amen. È un tempo di angoscia, di lamentazione, di dolore per i pagani, per i non credenti, ma è un tempo glorioso per i figli di Dio. Amen. Pourquoi? Parce que nous savons que la prophétie de Dieu dans Matthieu 24 è en train d'accomplir. Perché noi sappiamo che le profezie, come è stato scritto in Matteo 24, sta per adempiersi. Questo ci porta ad avere ancora più fede nel nostro Signore. Ceci nous amène à avoir encore plus de foi dans notre Seigneur. Donc aujourd'hui, nous comprenons que ce confinement a commencé dans le premier Exode. Questo isolamento ha iniziato dal primo Esodo. Cosa Mosè dice al popolo? Prendete un agnello, uccidetelo e tutti quanti devono essere a casa loro e nessuno non potrà uscire fino all'alba della mattina. Alors Moïse, cette scène se passe dans le premier Exode. Lorsque Moïse donnait cet ordre à chaque personne, à chaque famille, de prendre un agneau, de le tuer et que chacun reste dans sa maison jusqu'au matin. Donc ça c'est une sorte de confinement, è una sorta di isolamento. Nessuno di voi, il a dit, nessuno di voi, que aucun d'entre vous, nul d'entre vous ne sorte de sa maison, che nessuno non esce a casa sua. Pourquoi? Perché nous savions que l'ange de la mort devait passer dans la nuit. Et la parole dit, Dieu était avec cet ange destructeur. Noi sappiamo che l'angelo della morte passerà nella notte. E qui la Bibbia dice che Dio era con questo angelo della morte, che si chiama angelo distruttore, che passerà. Ma
ogni casa su quale ci sarà il sangue, come lo sto dicendo sempre, l'angelo del Signore non colpira. Chaque maison sur laquelle se trouvera le sang, l'ange destructeur ne frappera point cette maison. C'est ce que Dieu nous dit dans Exode. Donc, chaque maison sur laquelle il y aura le sang ne serait pas frappée. Amen. Ogni casa su quale ci sarà il sangue non sarà colpita. Perché il versetto 23 ci parla chiaramente, le verset 23 nous parle clairement, quand l'Éternel passera pour frapper l'Égypte et verra le sang sur le linteau et sur les deux poteaux, l'Éternel passera par-dessus la porte et il ne permettra pas aux destructeurs d'entrer dans vos maisons pour frapper. Oui, leggi. Infatti il Signore passerà per colpire gli egiziani e quando vedrà il sangue sull'architrave e sugli stipiti, allora il Signore passerà oltre la porta e non permetterà allo sterminatore di entrare nelle vostre case per colpirvi. Donc nous comprenons que le sang doit être visible. Capiamo che il sangue deve essere visibile. E ciò ha detto davanti alle porte e i stripiti. Donc sur la porte et les poteaux. Donc toute la maison devait être sous le sang. Tutta la casa deve essere sotto il sangue. E quando Dio vede questo sangue non colpirà quella casa. Ma la condizione è che la casa su quale il sangue è applicata, tutti gli abitanti devono rimanere dentro senza uscire. Quindi è un tipo di isolamento. Alors nous comprenons que dans chaque maison où il y aura l'application du sang, l'ordre qui a été donné est que nul membre de la maison ne sorte de la maison. Donc c'est un signe de confinement. Ça c'est dans le domaine physique. Donc quand vous êtes dans le confinement à l'intérieur de votre maison, donc vous êtes exempté de la loi. La loi ne vous punira pas. Quindi quando siete a casa vostra sotto il sangue, voi siete esenti dalla legge. La legge non vi punirà. Continuiamo. Abbiamo visto anche nel Giosuè capitolo 2 versetto 17 a 19. Nous allons voir également dans Josué chapitre 2 du verset 17 à 19. Josué chapitre 2. Je parle toujours du confinement. Parlavo sempre di isolamento. Isolamento. Quindi, qui, cosa dice la Bibbia? Donc ici, qu'est-ce que la Bible nous dit? Ces hommes lui disent, voici de quelle manière nous serons quittes du serment que tu nous as fait faire. À notre entrée dans le pays, attache ce cordon de fil cramoisi à la fenêtre par laquelle tu nous fais descendre et recueille auprès de toi dans la maison ton père, ta mère, tes frères et toute la famille de ton père. Si quelqu'un d'eux sort de la porte de ta maison pour aller dehors, son sang retombera sur sa tête et nous en serons innocents. Mais si on met la main sur l'un quelconque de ceux qui seront avec toi dans la maison, son sang retombera sur notre tête. Amen. E questi uomini gli dissero, noi saremo sciolti dal giuramento che ci hai fatto fare, se tu non osservi quello che stiamo per dirti. Quando entreranno nel paese, attaccherai alla tua finestra, alla quale ci fai scendere, questa cordicella di filo rosso. Radunerai presso di te, in casa tua, tuo padre, tua madre, i tuoi fratelli e tutta la famiglia di tuo padre. Se qualcuno di questi uscirà di strada dalla porta di casa tua, il suo sangue ricadrà sul suo capo, e noi non avremo colpa, ma il sangue di chiunque sarà con te in casa ricadrà nel nostro capo, se uno gli metterà le mani addosso. Est-ce que vous comprenez? Voi capite? Quindi se qualcuno esce dalla casa dove c'è l'applicazione del sangue, dove c'è questo filo rosso, allora se viene colpito dalla spada, se viene colpito da un proiettile, diciamo così, il sangue di costui rimanerà sopra la sua testa, perché non ha dato ascolto all'ordine. Alors si quelqu'un sort de la maison là où il y a le fil cramoisi attaché, ou bien le sang,
lorsqu'il serait frappé par l'épée ou quoi que ce soit, son sang retombera sur lui. Pourquoi? Parce qu'il n'a pas écouté l'ordre donné. E nous voyons che, vediamo qui, che nell'Esodo tutti devono rimanere a casa e cosa fanno? Devono mangiare la carne dell'agnello senza lasciare nessun spiccio. Donc, quand ils seront enfermés dans leur maison pendant l'exode, dans toute la nuit, qu'est-ce que la Bible dit? Ils doivent manger l'agneau sans même laisser une petite morceau. Ils doivent manger tout, toute la viande. Donc, devono mangiare tutta la carne, tutta l'agnello. E cosa significa spiritualmente? Mangiare questa carne significa mangiare la parola. E a casa di Rahab, loro sono chiusi all'interno. E fratello dice, può darsi che qualcuno si è infilato quella casa con un nastro. Frère Madame dit, quand ils sont fermés à l'intérieur de la maison, peut-être quelqu'un aurait glissé une bande au milieu d'eux et ils commencent maintenant à écouter. Comme nous sommes en train de réunis ici, en train de faire quoi? De manger la parole. Come noi siamo radunati qui adesso, cosa facciamo? Stiamo mangiando la parola. Amen. Dobbiamo nutrirci della parola. Nella preghiera e nutrirci della parola. Nous devons nous nourrir de la parole et prier. Parce que le temps de confinement, c'est un temps de consécration pour ne pas être frappé de ce fléau. Quindi un tempo di isolamento o confinamento, diciamo così, è un tempo di consacrazione affinché noi non siamo più esposti al fleo, non siamo colpiti del fleo, di questo flagello, diciamo così. Quindi è molto importante, perché se tu esci dalla casa, la colpa non è più di Dio, non è più dell'angelo, la colpa è di te. Si nous sortons de la maison, la faute n'est plus à Dieu, la faute n'est plus à l'ange. Est-ce que vous voyez? Donc, c'est un temps où nous devons nous consacrer, même si c'est ennuyant de rester à la maison, mais quand même nous devons savoir que ça c'est pour notre sécurité. Ma anche se è noioso di rimanere all'interno della casa, dobbiamo sapere per questo che questo è per la nostra sicurezza. Amen. Voilà pourquoi qui sort de la maison et qu'il est frappé par l'épée, son sang retombera sur lui. C'est comme si, dans ce temps de confinement, quelqu'un qui sort sans l'autorisation, quand il est arrêté par la police ou par les militaires, qu'est-ce qu'on fait? On lui donne une amende. Et avec une sanction pénale également à la suite, qui va agir sur son casier judiciaire. Vous voyez? E come questo periodo di confinamento, quando siamo a casa, se uno esce senza l'autorizzazione e che viene arrestato dalla polizia oppure dai eserciti, dei militari, gli viene dato direttamente una multa. E questo agirà anche nel suo casellario giudiziario. Va vedere perché c'era una sanzione penale. Vous voyez? Donc, pour nous chrétiens, ça c'est une sorte d'entraînement. Parce que nous savions qu'un temps va arriver où nos églises seront fermées. Alors per noi cristiani è una sorta di allenamento per noi. Perché sappiamo che verrà un momento le nostre chiese saranno chiuse. Amen. Quindi quando siamo così all'interno della nostra casa, cosa dobbiamo fare? Non è da ascoltare la musica oppure guardare soltanto la televisione, ma cosa dobbiamo fare? Pregare come lo facciamo e ascoltare la parola di Dio. Perché dobbiamo cibarci, dobbiamo nourrir. Nous n'allons pas simplement rester dans la maison en train d'écouter la musique, regarder la télévision et autres, mais nous devons lire la parole, nous devons prier comme nous avions l'habitude de faire. Ça c'est une période de consécration, è una periodo di consacrazione per chiunque. Quindi questo si tratta del confinamento o isolamento fisico. Quindi a casa di Rahab l'ordine è stato dato che tu, quando noi ritorneremo per distruggere Gerico, cosa dovete fare? A mettere filo rosso nella finestra che sarà visibile. Alors quand nous allons revenir pour détruire Jéricho, vous devez maintenant accrocher le fil rouge de cramoisi à la fenêtre et ça doit être visible. E dopodiché tutti i familiari devono radunarsi a casa.
Et ainsi, chaque membre de la famille devait se réunir dans la maison. Personne n'a le droit de sortir. Nessuno non ha il diritto di uscire. Questo, quando vediamo una cosa nel naturale, riportiamo nello spirituale e capiamo da lì che possiamo capire che Dio ha parlato. C'est-à-dire quand nous voyons quelque chose dans le naturel, ramenons cela dans le spirituel et nous allons voir que Dieu a parlé. Parce que la première Bible, c'est le zodiaque. Et la seconde Bible, c'est la nature. Et la troisième Bible, c'est celle écrite. Quindi la prima Bibbia è zodiaco, la seconda è la natura e la terza è quella scritta. Allora ogni cosa che vediamo nella natura è un tipo di quello che succede nello spirituale. Allora perciò oggi nessuno non può uscire. Ritorniamo ancora a Atti capitolo 1, versetto 13 a 14. Nous allons retenir dans Actes chapitre 1, du verset 13 à 14. Actes chapitre 1, du verset 13 à 14. Atti 1, 13 à 14. Nous parlons toujours du confinement. Sto parlando sempre dell'isolamento. Quand il fut arrivé, il montait dans la chambre haute où il se tenait d'ordinaire. C'était Pierre, Jean, Jacques, André, Philippe, Thomas, Barthélemy, Matthieu, Jacques, fils d'Alphée, Simon, le Zélote, et Jude, fils de Jacques. Tous d'un commun accord persévéraient dans la prière avec les femmes et Marie, mère de Jésus, et avec les frères de Jésus. Tous persévéraient dans la prière, oui. Quando furono entrati, salirono nella sala di sopra dove di consueto si trattenevano Pietro e Giovanni, Giacomo e Andrea, Filippo e Tommaso, Bartolomeo e Matteo, Giacomo d'Alfeo e Simone lo Zelota e Giuda di Giacomo. Tutti questi perseveravano concordi nella preghiera, con le donne e con Maria, madre di Gesù, e con i fratelli di lui. Alors, donc, c'était l'ordre que Dieu, Jésus-Christ, lui a donné. Pendant qu'il devait monter au ciel, e questo è l'ordine che Gesù aveva dato ai suoi discepoli mentre lui doveva salire nel cielo, dicendo, leur disant, vous devez monter dans la chambre haute en attendant jusqu'à ce que vous recevez la promesse venant de mon Père, c'est-à-dire le Saint-Esprit. Voi ritornerete nella camera alta e rimanerete fino a che ricevete la promessa di mio Padre, cioè lo Spirito Santo. Et ils sont réunis dans la chambre haute, tous d'un commun accord, dans la prière, jusqu'à ce qu'ils ne savent même pas, ils n'ont pas un jour déterminé. E tutti sono riuniti nella camera alta, nella preghiera aspettando di ricevere la promessa del Padre, ma non c'era una determinata giorno, non c'è com'è? Una determinata data. Donc il n'y a pas de délai. Donc ils doivent attendre jusqu'à ce que la promesse du Père revienne vers eux. Devono aspettare fino a che la promessa del Padre ritorna a loro. Comme nous savons, aujourd'hui, qu'est-ce que l'État italien dit? Le confinement peut prolonger jusqu'au mois de avril, au mois de juillet, jusqu'à 31 juillet. En attendant que la situazione s'améliore, l'isolamento può prolungarsi fino a 31 luglio, aspettando che le cose si migliorano. Voi vedete? Allora, i discepoli devono stare nella camera alta, non sanno quanti giorni devono occorrere, ma devono sempre aspettare. Donc les disciples doivent attendre dans la chambre haute jusqu'à ce qu'ils reçoivent la promesse. Il n'y a pas un délai. Alors là, qu'est-ce qui se passe? Si quelqu'un d'entre eux sortait avant la Pentecôte, il n'a pas droit au Saint-Esprit. Se uno di loro usciva da lì prima della Pentecote, non avrà più diritto allo Spirito Santo. Est-ce que vous voyez? Vous vedete? Quindi è un tipo di isolamento, c'est un type de confinement. Et l'ordre c'est que vous devez rester là jusqu'à ce que la promesse du Père vous soit donnée. Quindi l'ordine è che dovete rimanere lì
fino a che la promessa del Padre vi sia data. La vedete? Dunque erano lì tutti uniti e nessuno non usciva. Ils étaient tous unis et personne ne sortait. Est-ce que vous voyez? Donc, nous sommes appelés tous à respecter l'ordre. Que ce soit dans le domaine physique comme dans le domaine spirituel, quand l'ordre fut donné. Et ceci pour notre sécurité, nous sommes appelés a respetare cela. Noi siamo chiamati a rispettare l'ordine, che sia l'ordine fisica o spirituale. Quando si tratta della nostra sicurezza, dobbiamo rispettarla. Vedete? Donc, nous avions compris, comme nous l'avions lu, que la colère de Dieu se révèle. Come l'abbiamo letto, la colère di Dio, l'ira di Dio si rivela. La colère de Dieu est maintenant sur le monde entier. Le fléau est en train de frapper le monde entier. La colère del Signore è sopra il mondo intero. Il fléau sta colpendo il mondo. Perché questo? Pourquoi ceci? Pourquoi ceci? Nous avions compris, abbiamo capito che l'homme, dans son intellect, n'a toujours pas voulu suivre les ordonnances de son Père, de Dieu. Abbiamo capito che l'uomo nel suo intelletto non ha mai voluto seguire l'ordine che Dio ha dato. Après que Dieu a créé les cieux et la terre, et tout en harmonie, qu'est-ce qu'il a dit? Il a donné un ordre. Et Adam et Ève sont appelés à respecter cet ordre. E c'est pour leur sécurité. Dopo che Dio creò il cielo e la terra, e che tutto è stato fatto benissimo, Dio aveva dato l'ordine a Adam e Eva per la loro sicurezza e devono rispettare ciò. Ma quando Eva non dava più ascolto a così dice il Signore e doveva seguire l'interpretazione del diavolo, il mondo è caduto nel caos. Nous avons compris que après que Ève, au lieu d'écouter l'ordonnance prescrite par Dieu, et elle a plutôt voulu écouter l'interprétation du diable, c'est là que le monde est tombé dans le chaos. Et la colère de Dieu est là. Et quand la colère de Dieu a frappé la terre, puisque nous avions compris que Dieu ne pourrait pas frapper son fils Adam, Dio, abbiamo capito che non poteva colpire il suo figlio Adamo. E cosa ha fatto? Ha buttato il suo ira sulla terra. Il a jeté sa colère sur la terre parce qu'il devait se vider de cette colère. Doveva spogliarsi di questa ira. E l'ha buttato per terra. E cosa ha prodotto la terra? Le spine. Et quand la colère de Dieu est tombée sur la terre a commencé maintenant à produire des épines, ce qui n'en était pas au commencement. Donc Dio ne laisse pas impunir le péché. Quindi Dio non lascia mai impunito il peccato. E abbiamo saputo che oggi, abbiamo su qu'aujourd'hui, le monde a tourné le dos à la vérité de la parole. Les gens s'en fichent pas mal de la parole de Dieu. La gente non si interessano più alla parola di Dio. Allora non li interessano più. Allora, leggiamo un po' quello che la Bibbia ha detto qui. Nous allons lire ce que la Bible a dit ici. Dans Romains chapitre 1, verset 24. Allora, Romani capitolo 1, versetto 24 in poi. Nous allons voir où la connaissance de l'homme a ramené l'homme. Vedremo dove la conoscenza dell'uomo portò l'uomo. C'est pourquoi Dieu les a livrés à l'impureté selon les convoitises de leur cœur. Ainsi, ils déshonorent eux-mêmes leur propre corps. Eux qui ont changé la vérité de Dieu en mensonge et qui ont adoré et servi la créature au lieu du Créateur, qui est béni éternellement. Amen. C'est pourquoi Dieu les a livrés à des pensions infâmes, car leurs femmes ont changé l'usage naturel à ce qui est contre nature. Et de même les hommes, abandonnant l'usage naturel de la femme, se sont enflammés dans leurs désirs, les uns pour les autres, commettant à homme avec homme des choses infâmes et recevant en eux-mêmes le salaire qui mérite leur égarement. Comme ils ne se sont pas souciés de connaître Dieu, Dieu les a livrés à leur sens réprouvé pour commettre des choses indignes. Per questo Dio li ha abbandonati all'impurità, secondo i desideri dei loro cuori, in modo da disonorare
fra i loro corpi. Essi hanno mutato la verità di Dio in menzogna e hanno adorato e servito la creatura invece del Creatore, che è benedetto in eterno. Amen. Perciò Dio li ha abbandonati a passioni infami, infatti le loro donne hanno cambiato l'uso naturale in quello che è contro natura. Similmente anche gli uomini, lasciando il rapporto naturale con la donna, si sono infiammati nella loro libidine gli uni per gli altri, commettendo uomini con uomini atti infami, ricevendo in loro stessi la meritata ricompensa del proprio traviamento. Siccome non si sono curati di conoscere Dio, Dio li ha abbandonati in balia della loro mente perversa, sì che facessero ciò che è sconveniente. Amen. Amen. Nous comprenons pourquoi la colère de Dieu si révèle. Capiamo il perché la colère di Dio si rivela oggi. Come sono diventati uomini di oggi? Comment sont devenus les hommes d'aujourd'hui? Au lieu d'adorer le Créateur, ils adorent la creature. Invece di adorare il Creatore, adorano piuttosto la creatura. Invece di dare l'onore a Dio, danno l'onore a un uomo. E oggi, au lieu de donner l'honneur à Dieu, ils donnent l'honneur à l'homme. Et aujourd'hui, regardons l'état actuel du mondo. Oggi guardate lo stato attuale del mondo. Come sono devenute le femmes e come sono devenuti gli uomini. Come sono diventati gli uomini e come sono diventati le donne. Abbandonando l'usanza naturale che Dio aveva dato all'uomo come ha dato alla donna. Gli uomini di oggi hanno abbandonato questa usanza naturale per commettere delle cose infami dinanzi a Dio. Les hommes abandonnent l'usage naturel que Dieu leur a donné, comme également aux femmes, pour commettre des choses infâmes aux yeux de Dieu. Et la colère de Dieu ne peut pas. Dieu ne peut pas rester indifférent. E la colera di Dio si rivela perché Dio non può stare indifferente dinanzi a questi peccati. Dieu ne peut pas rester indifférent face à ces péchés. Aujourd'hui, la femme ne veut plus se marier. La femme veut aller avec la femme. L'homme avec l'homme, commettant des choses infâmes. La donna non vuole più sposarsi. La donna vuole andare con la donna. L'uomo con l'uomo, commettendo delle cose infame, ignobles. Et Dieu ne peut pas pardonner cela. La Bible dit, comme ils ne se sont pas souciés, le verset 28, comme ils ne se sont pas souciés de connaître Dieu, Dieu les a livrés à leur sens réprouvé pour commettre des choses indignes. Siccome non si sono curati di conoscere Dio, Dio li ha abbandonati in balia della loro mente perversa. Siccome non si curano, non si interessano di conoscere Dio. Ils n'ont plus le désir de connaître Dieu. Parlez devant les hommes aujourd'hui de Dieu. Parlate un po' da Dio dinanzi alle genti. Non si interessano più. Ils ne s'intéressent plus. Et ils aiment plutôt le plaisir plus que Dieu. Amano piacere più che Dio. Voilà pourquoi l'homme peut maudire Dieu en face. Ecco perché l'uomo può maledire Dio in faccia. Comparando Dio, paragonando Dio a un animale. En comparant l'homme, en comparant Dieu à un animal. Et vous trouvez ça normal? Potete trovare questo normale? Dio non può perdonare i peccati. Ecco perché la sua ira si rivela. Dieu ne peut pas pardonner le péché. Voilà pourquoi sa colère se révèle. Et maintenant, écoutez le conseil que Dieu donne ici. Pendant que sa colère commence à descendre sur les hommes impies, parce que la Bible dit, de tes yeux, tu verras la rétribution des méchants. Mentre l'ira di Dio comincia a scendere, perché è stato scritto nella Bibbia, solo con i tuoi occhi tu vedrai la retribuzione degli impies. On n'a pas parlé des justes. On n'a pas parlé de ceux qui ont la crainte de Dieu dans leur cœur. Non si tratta dei giusti, no, quelli che hanno il timore di Dio nel loro cuore, ma si tratta degli ingiusti e gli empi. Ma ici, on parle des injustes
et des impies. Donc la colère de Dieu se révèle contre ces gens-là. Quindi la colère di Dio si rivela contro quella gente. E mentre l'ira di Dio comincia a scendere, Dio ha dato un ordine. Quand la colère de Dieu commence à descendre, Dieu a donné un ordre. Là, nous voulons parler maintenant du confinement spirituel. Isolamento spirituale. Quello che abbiamo letto in Isaia 26. C'est ce que nous avons lu dans Isaïe 26. L'isolement spirituel. Pendant que cette colère de Dieu arrive, qu'est-ce que Dieu a dit à Isaïe? Je voulais qu'on lise ça. Quando l'ira di Dio sta scendendo, cosa Dio dice a Isaïa? Va, mon peuple, entre dans ta chambre et ferme la porte derrière toi. Cache-toi pour quelques instants. Ce n'est pas pour toujours. Nasconditi per qualche istante, non per sempre, jusqu'à ce que la colère soit passée. Jusqu'à ce que la colère soit passée. Va, o popolo mio, entra nelle tue camere, chiudi le tue porte dietro a te, nasconditi per un istante finché sia passata l'indignazione. Cache-toi dans ta chambre. Nasconditi nella tua camera et chiudi le porte. Amen. Amen. Cache-toi dans ta chambre et ferme la porte. Où est le lieu de sécurité pour un fils de Dieu? Dove è il luogo di sicurezza per un figlio di Dio? C'è un solo luogo. Il y a un seul lieu de sécurité pour un fils de Dieu. C'est où? C'est en Jésus-Christ. Et qu'est-ce que Jésus dit? Si vous appliquez le sang, alors ma colère ne frappera pas cette maison. Et cosa dice Gesù? Se voi applicate il sangue, la mia colera non colpirà questa casa. Allora, la casa siamo noi. La chambre, c'est nous. Amen. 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 C'est nous, le temple vivant de Dio. Siamo i tempi viventi di Dio. Che Dio stesso ha costruito con le sue proprie mani. Que Dieu lui-même a construit avec ses mains. Voilà pourquoi on dit, il est lui-même l'architecte et le constructeur de ce temple. Egli stesso è l'architetto e il costruttore di questo tempio. Et maintenant, nous devions appliquer le signe sur cette maison. Sur ma maison, je dois appliquer le signe. Et comme je vous l'ai dit, sopra la mia casa devo applicare il sangue. La mia casa devo applicare il sangue. Perché io sono la casa di Dio. Je suis la maison de Dieu. Et je dois appliquer le sang sur cette maison afin que la colère de Dieu ne tombe pas sur cette maison. Devo applicare il sangue di Gesù sopra questa casa affinché l'ira di Dio non colpisce questa casa. Sono io che devo applicare il sangue. E devo rimanere sotto il sangue. Je dois rester sous le sang. Et là, nous avons compris la fois dernière, da lì l'abbiamo capito l'altra volta, che rimanendo sotto il sangue è di seguire l'istruzione della parola del Signore. Demeurer sous le sang signifie suivre les instructions de la parole. Amen. Amen. Frère Branham dice, dobbiamo ricevere Cristo nella nostra vita, ricevere la sua persona in noi. Nous devions accepter Jésus-Christ. Accepter sa personne en nous signifie recevoir sa vie en nous. Amen. Significa ricevere la sua vita in noi. Questo è molto delicato. Io devo ricevere la vita di Gesù in me. La sua vita deve dimorare in me. Sa vie doit demeurer en moi. Je dois recevoir sa personne, sa vie en moi. Si nous avions cru, Dio doit nous donner un signe. Se realmente abbiamo creduto, Dio ci deve dare un segno. Amen. Come fece con nostro padre Abraham. Comme il a fait avec notre père Abraham. C'est-à-dire, si nous avions cru, Dieu doit nous donner un signe. La Bible dit, Abraham a cru et il lui fut imputé à justice. Abraham creduto. Romani mi sembra capitolo, non mi ricordo, mi sembra capitolo 4, un capitolo così. Abramo creduto e gli fu imputato
injusticia. Amen. Amen. Abraham a cru et il lui fut imputé à justice. Donc, et Dieu lui a donné comme un sceau pour la reconnaissance de sa foi, la circoncision. Seguite bene. Quando Abramo ha creduto nella parola e gli fu dato e fu riconosciuto, la sua fede fu riconosciuta da Dio, Dio gli dà un segno che è un suggello, e questo suggello è la circoncisione nella carne. Quand Abraham a cru, Dieu a reconnu sa foi et cela lui fut imputé à justice. Et Dieu lui a donné un sceau, et ce sceau c'est la circoncision dans la chair, comme reconnaissance de sa foi. Mi sono spiegato? Abramo creduto e questo gli fu imputato a giustizia, perché Dio ha riconosciuto la sua fede, e come un segno di riconoscimento della sua fede Dio gli dà un suggello, un segno, e questo è la circoncisione della carne. È il suggello che Dio gli ha dato come un segno. Et c'est là que le frère Branham nous dit, dans cette brochure, le signe, naturalmente ci dice nell'opuscolo il segno, se realmente abbiamo creduto, Dio ci darà un segno di riconoscimento. Se realmente abbiamo creduto, Dio ci darà un segno di riconoscimento. Si réellement nous avions cru, Dieu doit nous donner un signe de reconnaissance. Amen. Alors, je suis dans le signe prêché le 1er septembre 1963, paragraphe 154. Il nous donne le signe du Saint-Esprit montrant qu'il nous a reconnus en tant que croyants. Egli ci dà lo Spirito Santo mostrando che li ha riconosciuto, ci ha riconosciuto essendo credenti. Pourquoi il nous a donné le signe du Saint-Esprit? Parce qu'il nous a reconnus étant des croyants. Egli ci ha dato il segno dello Spirito Santo, ci ha dato lo Spirito Santo come un segno, come riconoscimento che noi siamo i credenti. Car répentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés, et vous recevez le don du Saint-Esprit, car la promesse è pour vous. Vedete? Amen. Ravvedetevi e che ciascuno di voi sia battezzato nel nome del Signore Gesù Cristo per il perdono del vostro peccato, e voi ricevete il dono dello Spirito Santo, perché questa promessa è per voi. Donc, si nous avions cru, comme reconnaissance de notre foi, qu'est-ce que Dieu nous donne? Le Saint-Esprit. Se noi abbiamo creduto, Dio ci dà lo Spirito Santo come riconoscimento della nostra fede. Amen. Andiamo avanti. Qui dice, et le Saint-Esprit est un signe positif que votre agneau est mort, et que vous avez reçu le signe sur vous-même, car sa vie même est en vous. Lo Spirito Santo è un segno positivo che Dio ci ha dato, che significa che il nostro agnello è morto, e che questo segno è sopra di noi, la sua vita stessa in noi. Amen. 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 Quindi, se il segno fu applicato, questo dimostra che Dio, se abbiamo lo Spirito Santo, questo dimostra che Dio ha riconosciuto la nostra fede. Si Dieu nous donne le Saint-Esprit,
c'est un signe montrant que Dieu a reconnu notre foi. Et que maintenant, le signe est sur nous. E adesso il segno è su di noi. Amen. Et la sua vita è in noi. Et automatiquement, sa vie est en nous. On ne peut pas avoir le Saint-Esprit sans toutefois recevoir Jésus-Christ. Nous devons d'abord recevoir Jésus-Christ, sa personne. Et si Jésus entre en nous, nous avons le Saint-Esprit. Amen. E sa vie maintenant è a nous. Non possiamo avere lo Spirito Santo senza accettare il Signore Gesù Cristo. Se abbiamo accettato la sua persona in noi, automaticamente il suo Spirito Santo è in noi e la sua vita si vede attraverso noi. Voyez-vous, ce n'est pas du faux semblant, non è qualcosa di simile o di finta. È una realtà. Ce n'est pas quelque chose de faux semblant, mais c'est une réalité. Ce n'est pas de la comédie. Non è più la commedia. Si dice così? Commedia, ok. Oggi ci sono tante imitazioni nelle chiese perché uno pensa di aver parlato in lingua, significa che è lo Spirito Santo. E ci sono tante imitazioni e non sono la realtà. Aujourd'hui, nous voyons que pourquoi il y a tant d'imitations aujourd'hui? Les gens pensent qu'avoir le parler en langue ou bien la guérison et autres, ça c'est un signe du Saint-Esprit. Voilà pourquoi il y a tant d'imitations aujourd'hui. Chacun veut s'efforcer pour parler en langue pour démontrer qu'il y a le Saint-Esprit. Ciascuno di noi voleva sforzarsi per parlare in lingua per dimostrare che ha lo Spirito Santo. E questo dice qui, c'est des faux semblants, c'est l'imitation. Un falso simile è l'imitazione, non è una cosa reale, non è autentico. Mais si nous avions la chose réelle, alors accompagné à ces choses, il y a la vie. Amen. Se abbiamo quella cosa reale, deve essere anche la vita della parola che accompagna questo dono. Amen. Amen. Ce n'est pas la comédie, ce n'est pas de l'imitation. C'est là, vous le savez. Vous le savez, le monde le sait. Le signe est là. Quindi, lì tutti sapranno. Perché il segno è lì e il mondo lo sa. Perché quando tu parli la lingua o la visione o l'interpretazione, se questo dono o questa manifestazione è una manifestazione genuina che viene dallo Spirito Santo, quella persona ugualmente vive la vita della parola. Non è che viene in chiesa e fa la professione oppure dà la visione, parla la lingua, poi quando esce la sua vita è diversa da un cristiano. Non, ce n'est pas que celui-là vient dans l'église, il peut donner l'interprétation, parler en langue ou donner de la prophétie, mais quand il sort, sa vie est différente par rapport à la parole. Non, donc ce n'est pas quelque chose d'authentique. Mais si Jésus est là et que c'est sa vie qui manifeste ses dons, vous allez voir que la vie de la personne reflète également la vie de Jésus-Christ. Amen. C'est realmente quello là che manifesta tutti questi doni. Ha Cristo in sé, vedete che la sua vita è uguale alla vita di Gesù. Non c'è niente di finta lì. Il n'y a rien de faux semblant. Alors on continue. Tabaram dit ici, adesso, se abbiamo il segno, s'il n'y a pas le signe, se non c'è il segno, cela annule notre témoignage. Se non c'è il segno in noi, questo annulla automaticamente la nostra testimonianza. Je ne sais pas si on comprend. Si je viens donner un témoignage, parler en langue, prophétiser ou faire tout ce que les 9 dons du Saint-Esprit peuvent faire en l'homme, et que en moi on ne voit pas le signe, ma vie n'est pas conforme à la vie de Jésus, donc cela annule automatiquement mon témoignage.
se vengo a profetizzare, a parlare in lingua, a manifestare tutti i 9 doni dello Spirito Santo, a manifestarlo dinanzi a tutti, poi in me non si vede la vita della parola, questo annulla automaticamente la mia testimonianza. Amen. Vous dites oui, mais je crois, je suis un croyant, c'est bien. Mais si vous rejetez le signe, alors comment pouvez-vous être un croyant? Cela vous trahit, voyez-vous. Vous avez beau témoigner, mais cela annule votre témoignage. Eh bien, voi dite, io credo, sono un credente, va bene, ma se voi rinnegate il segno, come puoi tu essere un cristiano? Se tu rinneghi il segno che è lo Spirito Santo, come puoi tu essere un cristiano senza avere lo Spirito Santo? Tu hai tradito. Voyez-vous, vedete, vous avez beau en témoigner, potete testimoniarlo di avere lo Spirito Santo, mais cela annule votre témoignage. Questo annulla la vostra testimonianza. Una cosa è testimoniare, una cosa, come vi ho detto, è professare, essere cristiano. Ma un'altra cosa è vivere questa vita di cristiano. Donc, une chose, c'est professer le christianisme, proclamer le christianisme. Et une autre chose, c'est vivre la vie chrétienne. Amen. Amen. Donc, si nous professons la chose et que la vie est contraire à la chose, cela annule automatiquement notre témoignage. Se noi professiamo la cosa, poi vediamo il contrario di quello che abbiamo professo, questo annulla automaticamente la nostra testimonianza. Amen. Continuiamo. Si nous croyons la parole, le signe doit venir. Se crediamo la parola, realmente dobbiamo avere il segno. Amen. Abraham ha creduto e come riconoscimento della sua fede Dio gli dà un segno che è la circoncisione. Abraham a cru. Et comme signe de reconnaissance de sa foi, Dieu lui a donné un signe qui est la circoncision. Aujourd'hui, si nous avions cru également, si nous n'avons pas simplement la profession, mais si nous avions évidemment la possession, comme signe de reconnaissance de notre foi, Dieu nous donne quoi? Le Saint-Esprit. Et si nous rejetons le Saint-Esprit, nous ne pouvons jamais professer être chrétiens. Se rigettiamo lo Spirito Santo, non possiamo mai dire che siamo cristiani. E non possiamo neanche dire che siamo cristiani se non c'è la prova tramite la nostra vita. Nous ne pouvons pas aussi professer être chrétiens si nous n'avons pas la preuve de la vie chrétienne en nous. Amen. La colère del Signore sta scendendo. La colère de Dieu est en train de descendre. Il te dit à Moïse, à Esaïe, cache-toi dans ta maison. Quando la colère di Dio sta scendendo, Dio dice a Mosè, a Isaia, nasconditi a casa tua fino a che l'ira del Signore passa, jusqu'à ce que la colère de Dieu passe. Cache-toi dans ta maison. Abraham dit, come dice il profeta Abraham qui nel paragrafo 203, paragraphe 203 ici, si nous avions le signe, cela doit être visibile. Se abbiamo il segno, deve essere visibile. Perché questa situazione si tratta della morte e della vita. Se tu ce l'hai il segno, non sarai colpito dell'angelo distruttore. Si tu as le signe, tu ne serais pas frappé par cet ange destructeur. Est-ce que vous suivez? Maintenant, est-ce qu'il s'agit simplement d'aller à l'église comme signe que vous avez le Saint-Esprit? Si tratta semplicemente di andare in chiesa con un segno di avere lo Spirito Santo? Vediamo cosa ci dice il profeta, il messaggio dell'ora.
Vous devez avoir le signe. M'entendez-vous? Dovete avere il segno. Mi ascoltate? Branham Tabernacle sta parlando a Branham Tabernacle. Il est en train de parler à Branham Tabernacle. Il dit, vous devez avoir le signe. M'entendez-vous? Branham Tabernacle, vous devez avoir le signe bien en vue. Dovete avere questo segno che sarà a vista. Tutti devono vederlo. Sans lui, toute votre foi est vaine. Senza lo Spirito Santo, tutta la nostra fede è vana. Voyez-vous, vous mènerez une bonne vie. Vous écoutez ce que dit la parole. Vous allez à l'église. Vous essayez de vivre correctement. C'est très bien. Mais il ne s'agit pas de cela. Quand je verrai le sang, c'est-à-dire le signe, potete vivere una vita buona, ascoltando la parola, andare sempre in chiesa, cercare di vivere una vita corretta. Tutto ciò è buono, ma non si tratta di ciò. Quando io vedrò il sangue, passerò sopra. Vivere una buona vita va benissimo, una vita corretta va benissimo, ma senza il segno che è lo Spirito Santo, l'angelo della morte ci colpirà. Amen. Quindi quello che è importante è d'avere lo Spirito Santo. Ce qui est très important à nous aujourd'hui, c'est d'avoir le Saint-Esprit. Amen. C'est quand l'ange de la mort, cet ange destructeur, voit que cette maison est remplie du Saint-Esprit, il ne peut pas descendre pour frapper. Quando l'angelo vede che questa casa è ripiena dello Spirito Santo, non può scendere per colpire. Amen. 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 Oggi sappiamo che c'è un fleo che sta colpendo, ma c'è un luogo dove possiamo nasconderci. Il y a un fléau aujourd'hui qui frappe le monde, mais nous avions un lieu dans lequel nous puissions nous réfugier. Tenez ferme avec le signe, c'est ce que Dieu veut que nous fassions. Agrippez-vous à sa parole, ne vous en écartez pas, restez-y accrochés. La Bible l'a dit. Tenetevi al segno. È ciò che Dio vuole che noi facciamo. Dobbiamo aggrapparci alla parola di Dio. Non allontanarvi di essa. Restate accrociati a questa parola, perché la Bibbia l'ha detto. La mort est en train de frapper. Dieu leur avait fait miséricorde. Leur avait montré de la puissance et des signes. Amen. Amen. La morte sta colpendo. Dio ha già fa vedere la sua misericordia a questo mondo. Dio è sceso lui stesso. Il est descendu lui-même sous la forme de Jésus-Christ pour mourir, per morire della sua grazia. E ha dato la sua stessa vita per il mondo. Amen. Il a donné sa propre vie au monde. Pour que qui crée en lui non mourra. Afin que celui qui croit en lui ne mourra pas, ne meurt pas. Et Dieu dans sa grâce nous a donné son sang gratuitement. Dio nella sua grazia ci ha dato il suo sangue gratuitamente. E adesso cosa fa l'uomo riguardo a questo sacrificio insanguinato che Gesù ha fatto? Qu'est-ce que l'homme fait en face de ce sacrifice sanglant que Jésus a donné? Est-ce que nous l'avions reconnu? L'abbiamo riconosciuto? L'abbiamo accepté? L'abbiamo accettato? Amen. Abraham dit ceci. Il profeta Abraham dice questo. Se io parlo di profeta Abraham, è il profeta dell'epoca, dell'ultimo tempo. Non possiamo parlare del diluvio senza parlare di Noé. Si nous parlons du prophète Abraham, c'est le prophète du dernier âge. Nous ne pouvons pas parler du déluge sans parler de Noé.
Nous ne pouvons pas parler de l'Exode sans parler de Moïse. Non possiamo parlare dell'Esodo senza parlare di Mosè. Perciò non possiamo neanche parlare dell'ultimo tempo senza parlare du prophète Abraham. Nous ne pouvons pas parler du dernier temps sans toutefois parler du prophète Abraham. Je suis dans la paragraphe 230. Je m'en vais vers la fin pratiquement. Vado quasi verso la fine. Ne vous contentez pas de venir jusqu'ici, de dire je crois le message, mais obéissez au message. Amen. Amen. Tété. Il dit, ne vous contentez pas de venir jusqu'ici, de dire je crois le message, mais obéissez au message. Amen. Non vi accontate soltanto di venire fino a qui, dove? Alla chiesa, per dire che io credo il messaggio, ma dobbiamo obbedire al messaggio. Amen. Entrez en Christ. Vous dites, je crois chaque parole qui est prononcée. Frère Branham, c'est très bien, mais cela montre simplement que vous savez lire. Tu puoi dire, fratello Branham, io credo a ogni parola che tu hai pronunciato. Va benissimo. Questo mostra che tu sai leggere. Prenez le message. Prenez-le dans votre cœur. Vous devez avoir le signe, afin que la vie même qui est en Christ soit en vous. Amen. Quand je verrai le sang, je ne passerai pas dessus vous. Prendete il messaggio. Prendetelo nel vostro cuore. Dovete avere il segno, affinché la vita stessa di Gesù dimora in voi. Quando vedrò il sangue, passerò al di sopra. Amen. Quand je verrai le sang, je ne passerai pas dessus vous. Maintenant, nous qui avons appliqué le sang, adesso noi che abbiamo applicato il sangue, ma vediamo intorno a noi il popolo che sta morendo. Nous voyons maintenant le peuple en train de mourir. Que devons-nous faire maintenant? Cosa dobbiamo fare adesso? Se io sono sotto il sangue e la morte non mi può colpire, mentre c'è un incredulo a fianco che non crede la parola, che non ha ancora, può darsi, non ha ancora riconosciuto Gesù, non ha ancora sentito parlare di Gesù, che sta morendo. Cosa io, essendo cristiano, devo fare? La domanda è celle-ci. Maintenant, si moi je suis sous le sang, je suis couvert par le sang, et l'ange de la mort ne peut pas me frapper. Et au même moment, j'ai à côté de moi quelqu'un qui est un incrédule, ou peut-être il n'a pas encore reconnu Jésus, et il est en train de mourir. Moi qui suis chrétien, que dois-je faire? Que dois-je faire? Nous avions une responsabilité vis-à-vis de ces gens-là qui meurent également. Abbiamo una responsabilità dinanzi a quelli là che stanno morendo. Dobbiamo fare qualcosa. Dobbiamo fare qualcosa. Perché se vediamo nella vita di Gesù Cristo, quando è venuto, benché ci sono i peccatori sulla terra, che Gesù sta condannando i peccatori sulla terra, ma nel frattempo ha avuto anche pietà di loro per riportarci alla vita. Nous devons voir que quand Jésus était venu sur la terre, il y avait des pécheurs qui sont là. Et bien que Jésus reprouvait le pécheur, mais il a toujours eu compassion pour eux de les ramener à la vie éternelle. Amen. Amen. Que devons-nous faire? Nous devons faire quelque chose. Écoutez ce que le prophète a dit. Je vais vers la fin. Dans la brochure, trouverai-je la foi à mon retour? Troverai la fede nel mio ritorno, predicato il 8 maggio del 51. Prêché le 8 mai 51. Je vais lire à partir du paragraphe 45. Leggerò a partire dal paragrafo 45. Ceux qui sont malades, plusieurs d'entre vous ici ne peuvent plus recevoir d'aide des médecins. Bon, la paragraphe 49 a commencé, mais je lis au beau milieu. Io leggo al mezzo, perché ci sono tante cose sopra.
Ceux qui sont malades, plusieurs d'entre vous ici ne peuvent plus recevoir d'aide des médecins. Molti ammalati che sono qui, molti di loro non possono più avere l'aiuto dei medici. La médecine ne peut plus vous aider. I medici o i medicine non possono più aiutarvi. En ce qui traite particulièrement aux troubles cardiaques, quanto riguarda particolarmente ai disturbi cardiaci, au cancer e ainsi de suite, ai cancri e così via, i medici non possono più aiutarvi. La science médicale travaille fort. Je prie pour eux. La scienza medicinale sta lavorando fortissimo e io prego per loro. Il n'est pas un jour qui passe sans que je prie Dieu de mettre dans les mains des hommes quelque part une découverte qui aiderait ces gens. Non c'è un giorno in cui io non ho pregato, non ho smesso di pregare per quegli agenti, gli uomini scientifici che stanno facendo un lavoro gigante per scoprire qualche medicina. Non c'è un giorno che non ho pregato affinché Dio possa mettere nelle loro mani un scoperto, una découverte, qualcosa che possono scoprire, una medicina che possono scoprire per poter aiutare quelli ammalati. Non c'è un giorno che lui ha smesso di pregare per loro. Il y a qu'un jour qui passe sans que je prie Dieu de mettre dans les mains des hommes quelque part une découverte qui aiderait ces gens. Je ne crois pas que nous puissions véritablement être chrétiens sans prier pour ces choses. Io non credo che possiamo essere veramente cristiani senza pregare per queste cose. Va vedete? Noi crediamo e Gesù è la nostra guarigione. In frattempo c'è uno incredule, c'è un ateo, c'è uno che non ha neanche conosciuto il Signore e sta morendo e lui ha bisogno della medicina e non possiamo smettere di pregare per quelli. Vedete? Il dit, nous pouvons véritablement être un chrétien sans prier pour ces choses. C'est vrai. Essayez de vous imaginer une pauvre personne souffrante a chi on pourrait venir en aide. Immaginate una povera persona lì sul letto di malattia che sta soffrendo a chi possiamo venire in aiuto. Che geme nel letto di malattia lì, come abbiamo visto nella televisione, quei bambini che sta respirando così e sta per morire a motivo di mancanza di medicina. Comme nous avions vu à la télé, nous ne pourrons pas rester sans rien faire pour aider ces gens-là qui sont en train de mourir comme cet enfant qu'on a vu à la télé sur le lit d'hôpital, en train de respirer comme ça, en train de mourir. Qu'est-ce que nous devons faire? Nous avons quelque chose à faire dans cette affaire. Père Bernard dit qu'il a toujours prié Dieu pour que Dieu remette entre les mains de ces gens-là, ces chercheurs en médecine, une découverte qui puisse aider ces malades-là qui sont à l'hôpital. Et nous devons prier pour ça. On ne peut pas être chrétien sans toutefois prier pour ça. Che sta pregando affinché Dio possa dare nelle mani di quei ricercatori qualcosa che può aiutare ai poveri là che sono in ospedale morendo. Nous devons faire, oui monsieur, je le pense vraiment. Sì, io lo penso veramente. Il faut prier pour la science médicale. Dobbiamo pregare per la scienza medicinale. Così. Tournez maintenant vos cœurs vers Dieu. Dieu ha utilizzato lui-même les remèdes. Dobbiamo girare i nostri cuori verso Dio, perché Dio stesso ha utilizzato i rimedi. Rimedi. Dio, continuiamo. Un giorno cosa Gesù ha fatto? C'è un cieco nato, un bambino nato, un uomo nato cieco, non ha mai visto nella sua vita. Il y a un aveugle qui n'a jamais vu dans sa vie. E Gesù l'ha guéri par la medicina. Gesù l'ha guarito tramite la medicina. Cosa ha fatto? Ha sfruttato sulla terra. Il a craché dans la terre, dans la boue. Et il a pétré la terre et il a appliqué sur les yeux du stomac. Il lui a dit d'aller se laver la face dans le réservoir de Silo.
quando Dio ha sputato sulla terra, ha fatto il fango, ha messo sopra i suoi occhi, gli ha detto vai a lavarti nel riservatore di Silo. Quando così è andato a lavarsi la faccia, è ritornato a vedere benissimo. Quand il est allé se laver dans le réservoir du Silo, il a recouvré la vue. Il peut voir clairement. Pourquoi? Jésus l'a guéri à travers la médecine. La boue contient, cette boue-là contient tous les éléments que nous avions sur le monde, dans le monde aujourd'hui. Donc Dieu a guéri par la médecine. Dieu a guarito tramite la medicina. Dio ha guarito tramite ogni sorta di cose. Dieu a guéri sous plusieurs formes. Il peut guérir à travers la prière. Il peut guérir à travers la prédication de la parole. Il peut guérir par imposition des mains. Il a même guéri, c'était comme Naaman. Il a dit, jette-toi simplement dans l'eau. Il s'est jeté dans l'eau, il est guéri. Il a guéri par plusieurs formes. Dieu ha guarito tramite molti modi. Or, imposizione delle mani, imponendo le mani, oppure tramite la predicazione della parola, oppure tramite la preghiera, come ha fatto con Naaman, buttandosi sempre nell'acqua 7 volte è guarito. Dio può guarire in ogni modo. Adesso, noi, maintenant, il y a beaucoup de médecins. Ci sono molti medici. Quand Jésus est venu sur terre, et il n'a jamais condamné l'un d'entre eux. Quando Gesù è venuto sulla terra, la Bibbia non dice che Gesù a una volta, la Bibbia non ha mai detto che Gesù a una volta rimproverato i medici, non ha mai detto una parola contro loro. Non sono io che dico, è il profeta. Il y a beaucoup de médecins quand Jésus est venu sur la terre. Il n'a jamais condamné l'un d'entre eux, je suis dans la paragraphe 46, l'un d'entre eux. Il n'a jamais glissé un mot. Ils sont tous corrects. Et dans les jours où nous vivons, il y a des millions et des milliards de personnes sur une terre pleine de germes et de maladies. Dites-moi donc ce que nous pourrions faire si nous n'avons pas ces choses. Quando Gesù è venuto, ci sono dei medici. E Gesù non ha mai detto una parola contro loro, perché vede che queste cose sono giuste. Perché su questa terra ci sono milioni di miliardi di germi e di malattie. E ditemi, se non ci sono queste medicine, cosa possiamo fare? Ainsi, chers amis chrétiens, si vous avez un cœur humain, regardons à la chose correctement. Se abbiamo un cuore umano, dobbiamo guardare benissimo queste cose. Oggi voglio che noi preghiamo per l'Italia. Je veux que nous prions pour l'Italie. Parce qu'aujourd'hui, nous vivons en Italie. Et vous comprenez déjà, vous capitez déjà qu'il y a plus de 10 000 morts. On ne dit même pas 100, ni 1000, 10 000 morts. Non si tratta di 100 persone o 1000 persone. Più di 10.000 morti. È un fléau terrible. C'est un fléau terrible. Et le peuple de Dieu qui vit en Italie, il popolo di Dio che vive in Italia, doveva fare qualcosa. Nous avions notre part a fare. Abbiamo la nostra parte da fare. Prendo l'esempio, quando gli israeliani andavano per combattere contro gli Amaleciti, no? Per concludere, Esodo capitolo 17, per combattere contre gli Amaleciti, quand les Israéliens allaient combattre contre les Amalécites, Josué et ses combattants, des vaillants combattants, sont descendus dans la vallée. Josué con i suoi veri combattenti sono scesi nella vallata per combattere contre Amalek. Pour combattre contre Amalek. Mais, quand ils sont allés, les choses tournaient mal pour Israël. Quando sono scesi, le cose andavano male per Israele. Ma c'è un uomo sopra nella collina. C'è un homme sur la colline là-bas qui devait faire quelque chose. C'était qui? Moïse. Et qu'est-ce que Moïse a fait? Il n'est pas resté silencieux. Il a dit qu'il voit que son peuple est en train de périr. Et il a levé sa main pour prier Dieu. Et la Bible dit quand il a levé sa main, la victoire tournait dans le camp d'Israël.
Et quand sa main s'affaiblissait, c'est l'ennemi qui gagne. Quando Mosè alzò le sue mani, la vittoria è nella parte di Israele. Quando la sua mano si indebolisce e comincia a scendere, la vittoria ritorna al nemico. Questo ci fa capire che se Israele sta vincendo lì nella vallata è perché c'è qualcuno che fa un sacrificio nella preghiera, levando le sue mani. Si Israël est en train de vaincre dans la vallée, c'est parce qu'il y a quelqu'un qui s'est sacrifié en train de prier Dieu. Il leva ses mains. Ce ne sont pas les tactiques de guerre qu'avait Josué et ses militaires qui font qu'ils gagnent dans la vallée. Mais c'est parce qu'il y a quelqu'un qui les soutenait en demandant la grâce de Dieu. Amen. Non sono i tattici, o come si chiama, le tecniche di guerra che aveva Giosuè e i suoi combattenti nella vallata che li fanno vincere. Ma c'era qualcuno che ha alzato le sue mani per implorare la grazia di Dio su questo popolo. E questo che li fa vincere. E fratello Abraham dice, noi non possiamo essere cristiani avendo i cuori umani senza fare niente riguardo a ciò. Nous ne pouvons pas rester silencieux, étant des chrétiens et ayant également des cœurs humains, se taire en face de ces choses. Non, monsieur, nous devons faire quelque chose. Voilà pourquoi nous devons prier à genoux. Demander Dieu, pendant que nous sommes dans nos maisons, dans le confinement, nous devons nous consacrer e prier en favore dell'Italia. Mentre siamo nell'isolamento nelle nostre case, dobbiamo pregare il Signore a favore dell'Italia. Pregare a favore dei popoli che stanno morendo. Amen. Che Dio possa mettere nelle mani dei scientifici, delle medicine che possano aiutare a guarire quelle persone. E questo è il soggetto di oggi. Che il Signore vi benedica. Amen. Vogliamo cantare a sole mani, poi dopodiché pregheremo. Nous allons chanter. Je lève mes mains. Même s'il y a des problèmes, il y a de l'affliction, je lève mes mains vers Dieu. Et je crois que tout problème finira. Io credo che ogni problema finirà. Quando noi alziamo le mani, nous commençons à sentir en nous une onction qui me fait chanter. Et nous savons que Dieu est vivant pour intercéder en faveur de ce peuple qui est en train de mourir. Amen. Nous allons chanter ce cantico a Solimani. Canteremo questo cantico a Solimani. Voglio che lo cantiamo insieme anche per i fratelli e sorelle che sono a casa. Cantiamo questo cantico e imploriamo la grazia di Dio su questo popolo che sta veramente morendo. Abbiamo la nostra parte da fare, abbiamo un dovere verso questo popolo, abbiamo un devoir vis-à-vis de ce peuple qui est en train de mourir. Et nous devons prier Dieu pour qu'il puisse venir maintenant en aide. Se non fosse che
quando a anche se non lo fosse, a sole morire, anche se ho mille problemi, quando a sole morire comincia a sentire uno sole che mi fa cantare, quando a sole mani comincio a sentire il fuoco, quando a sole mani il peso stoppa. Nous allons remercier notre Seigneur Jésus-Christ pendant que nous avons nos têtes inclinées. Mon Dieu, mon roi, mon Seigneur et mon Sauveur, nous te bénissons cette heure-ci. Nous élevons ton nom, nous glorifions ton nom. Mio Dio, mio Re, noi ti ringraziamo quest'ora, ringraziamo il tuo santo nome, ti glorifichiamo e ti adoriamo. Car nous savons, Dieu, que tu as ton regard sur toutes choses. Sappiamo, Dio, che tu hai lo sguardo su ogni cosa. Et tu sais combien de fois la mort fait rage ici en Italie. Tu sai quante volte la morte sta colpendo di brutto in Italia. Et l'Écriture nous a dit aujourd'hui, en tant que chrétiens et ayant des cœurs humains, nous ne pourrons pas rester silencieux. La scrittura ti dice che noi, essendo cristiani, avendo un cuore umano, non possiamo stare indifferenti. Seigneur Dieu, nous prions que tu sois miséricordieux envers ce peuple de l'Italie. Ti chiediamo, Signore Gesù, che tu sia misericordioso verso questo popolo d'Italia. Seigneur, tourne tes regards vers ce peuple et écoute la voix de nos supplications. Gira il tuo sguardo verso questo popolo e ascolta la voce della nostra supplicazione. Nous savions, Seigneur, que le peuple sur lequel ton nom est invoqué, quand il prie et s'humilie, tu es prêt a les pardonner. Sappiamo, come dice la scrittura, il popolo sul quale tuo nome è, quando prega e si umilia davanti a te, tu li perdonerai. Et te prions, Seigneur, n'impute pas, oh Dieu, leurs péchés. Non conta a loro i loro peccati. Puisse ta grâce surabonder su ce peuple. Possa la tua grazia sopraggiunto su questo popolo. Afin que ceux qui ont vécu ces événements de leur propre yeux puissent en rendre compte qu'il y a un Dieu créateur pour ce monde. Affinché quelli che sono viventi e che hanno vissuto tutte le tragedie che si abbatte questo popolo possano rendersi conto che c'è un Dio creatore di questo mondo, affinché puissent venire à la repentance et donner leur vie à Jésus-Christ, affinché loro possano venire al ravvedimento e affidare la loro vita a Cristo Gesù. Seigneur, que ton sang de la nouvelle alliance couvre nos maisons. Amen. Che il tuo sangue della nuova alleanza copre le nostre case. Amen. E che quel d'entre nous ne soit touché. Che nessuno di noi sia toccato. Seigneur, puisses-tu donner l'opportunité
à ces chercheurs scientifiques de découvrir des médicaments qui serviraient à la guérison de ce peuple. Possa tu, oh Signore, dare l'opportunità ai ricercatori scientifici di trovare delle medicine che possa portare la guarigione a questo popolo. Nous croyons Dieu, que tu n'as pas des oreilles sourdes. Crediamo Dio, che tu non hai orecchi che non ascolta. Écoute nos prières et la voix de nos supplications. Ascolta le nostre preghiere e la voce della nostra supplicazione. E viens au secours. Viens in aiuto. Seigneur, viens au secours quand nous avons besoin. Viens in aiuto perché noi abbiamo bisogno. Intercède en faveur de ton peuple. Intercede in favore a tuo popolo. Et puisse ta grâce et ta miséricorde surabondent sur nous. Et que nous puissions continuer à te louer, à élever ton nom, à te remercier. Parce que tu as, oh Dieu, fait de nombreuses choses pour nous. Affinché noi possiamo continuare a lodare il tuo nome, innalzare il tuo nome, perché tu hai fatto delle meraviglie per noi. Amen. Seigneur, nous venons de clore avec la prière familiale, ensemble avec nos frères dans leur maison particulière. Signore, abbiamo concluso con la preghiera familiare insieme con i fratelli e sorelle che sono nelle loro case. Puisse l'ange de l'Éternel marcher au-devant de nous. Possa l'angelo dell'Eterno camminare dinanzi a noi pour garder nos pas afin que nous ne tombons jamais dans le piège de l'ennemi. Per guidare i nostri passi affinché noi non cadiamo mai nelle trappole del nemico. Fais-le pour ta gloire, au nom de Jésus notre Seigneur. Fallo per la tua gloria, nel nome del nostro Signore Gesù Cristo. Amen. Amen. Que Dio benisse. Dio vi benedica, fratelli.